السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة التعليمية. شكرا لتتبع هذه القناة، أرجو منكم الفهم الكثير. فيما يخص درس اليوم سنقوم بحل تمارينات حول دروس مقياس أناليسكات التي قمنا بتدريسها في الحصص الماضية. أما بالنسبة للتمرين الأول الذي سنقوم به اليوم هو استعمال les trois méthodes pour calculer les limites des fonctions suivantes. Donc, la première exemple, elle est f de xy égale x puissance 3 sur y. Donc, cet exemple, نستعمل فيه les coordonnées polaires. Pour calculer cet exemple, donc on pose x égale r cos θ et y égale r sinus θ, puisque a égale 0. Puisque a égale 0 et b égale 0, donc r x égale r cos θ et y égale r sinus θ. Pour r égale 0, lorsque حنايا نروح نعوضو في لا ليميت تاعنا، كي عوضنا دينا r طونفيرا 0. علاه؟ باسكو باش تولينا r cos θ et r sinus θ lorsque r طونفيرا 0، دونك تولي 0 0 واللي هي هذه، بمعنى ما غيرنا اي حتى شيء. نحسبوا لا ليميت تاعنا، نروحو نعوضو x تاعنا بالr cos θ والاي نعوضوها بالr sinus θ، تولينا بهذا الشكل égal la limite lorsque r tend vers 0 r 2 fois هذه quantité égal 0 fois هذه quantité اللي تبقى كيما راهي n'est pas bien définie puisque θ كل نعطو لها قيمة كل ما تعطينا نتيجة. Donc capable تكون plus l'infini pas 0 ولا moins l'infini, donc n'est pas bien définie. Par contre on a la limite de f de x, y, la deuxième méthode, égale lorsque x, y tend vers à 0, 0 et delta 1 نستعملو محاور delta 1 هي y égale x، تولينا تساوينا la limite de x puissance 3 و y نعوضوها بالx، تولينا هنايا x lorsque x y tend vers 0 0 et delta 1 واللي هو y égale x égale 0. عندنا هنا x puissance 3 مع x تولينا x وكاري، نعوضوها بزر تولينا 0. بالنسبة لا دوزيام، la limite de f de x y lorsque x y tend vers 0 0 عندنا delta 2 هي y égale x puissance 3 égale la limite de x puissance 3 و y نعوضوها بال x puissance 3 lorsque x y tend vers 0 0 égale 1. هنا delta 2. Alors la limite n'est pas existe. Donc cette limite n'existe pas. Alors la limite n'existe pas. نروحو la deuxième exemple. عندنا f de x y égale x plus 2y sur x au carré moins y au carré. Donc نشوفو la définition نستعملوها. La même définition اللي هي coordonnées polaires. La plupart des étudiants يستعملوا هذه باسكو هي اللي تسهل عليهم الحسابات ou bien les limites satisfaites. La deuxième exemple, f de x y égale x plus 2y sur x au carré plus y au carré. Donc dans cet exemple, nous les coordonnées polaires. Puisque x y tend vers à 0 0, donc on pose x
puisque x, y tend vers à 0, 0, donc on pose x égale r cos θ et y égale r sinus θ. نعوضو في لا ليميت تاعنا تولي لنا لا ليميت lorsque r tend vers 0. x نعوضوها بالr cos θ هنا تولي لنا r cos θ plus 2 r sinus θ sur r au carré fois cos au carré θ plus sinus au carré θ. دونك هذه الكونتيتي تساوينا الواحد، وهنا نخرجو r عامل مشترك تولينا لا ليميت lorsque r tend vers 0. r تولينا هنايا cos θ plus 2 sinus θ sur r puisque r مع r تروح. نورمالمون هنا أنا موان اكزامبل هذا موان أخطأت العفو. تولينا r فوا كوس مربع θ موان سينيس مربع θ. دونك هذه الكونتيتي إيغال، دونك تولينا بلس لانفيني. هذا تولي عدد، لا كانت هذه أقل بمعنى هذه تولينا عدد سالب وهذه زيرو، دونك راهي عدد سالب في الزيرو تولي لنا كوس، بمعنى تولي لنا هكا كوس مربع θ أكبر من سينيس مربع θ، تولي لنا بلس لانفيني سي سينيس مربع θ أكبر من كوس مربع